Isi bamayi mwesi lunakhu lweshe ndi khukanikha isi babana bakhana, babana bakhana ifwe basoleli nga khubakwana nimukhubone mumitendela chibili, basoleli bafubi ni nabo bali ni basali bawe nga khwetsile khubakwana injeli isi utreatingamo umusoleli uli ni basali be ili ni khwawukhana ni ingeli isi utreatingamo umusoleli umufubi, umusoleli umufubi ukhamubotokhelesa ta ali ni nakhu yewe ekhale wafwisa basali oba wafwisa omusali fukilisa mangu ukhamubotokhelesa ta imbele khumuloma mbo let me go and think about it please give me some time I will call you biki ukhumubotokhelesa khumuyongela lundi khumubirisa munakhu please acceptinga mangu mweye ingabi umufubi wakhukwana khuloma ari bale nese ndi umufubi please understand situation isi alimo accept quickly my sister.